ki virji ipilongri akhar jongnan tibin halin si longri kang thim chehang kali kheta ki virji Urjon thorom jutang pindeng elam pen iki Bidi kanglim pen e thaksi jakong e pirki Kepi kang tim epi virsi khaiso e jongji lasi doan karbi sanchom prira nang barnon pini Nobe doan seng pasira ke ing thur nang ji